sahaaba ɓen subaka on, ɓe habbotano ko dey haa bi maana naangen fuɗa, yani hara ɓe juulaali, bi maana haa naangen fuɗa, hara ɓe juulaali oo ɗoo subaka. Naam, ko wi'etee kon al istimna, yani bi maana yaltingol maniyu. Oo ɗoo gorko, maa oo ɗoo sonnaajo, hino jeyaa e ko bonnata korka kon, bi maana yaltingol maniyu. Bi maana ko ko wi'etee maniyu, ɗun ɗoo hino yalta e gorko, hino yalta e sonnaajo. Sey woni neɗɗo, bi maana hooruɗo, yani maniyu yaltii e makko, bi maana e misal wano gorko, sabu lullondirgol e sonnaajo makko, maa ɗun miijitagol fii sonnaajo makko, haray bi maana maniyu ɗan ɗoo ndiyan yaltii e makko, haray ko yo anndu kanko oo ɗoo gorko maa kanko oo ɗoo sonnaajo, bi maana kala miijitiiɗo e maɓɓe fii ɗun ɗon haa o ɗan ɗoo ndiyan yaltii e makko, haray ko yo anndu korka makko kan boni, haray ngal ɗon ñallal hino waɗɗii mo yoɓugol ngal ɗon ñallal. Naam, haray hino jeyaa e ɗun ɗon kadi wi'ɗen ɗoo, haray wattanay ila ɗoo moƴƴa. Naam. Hino no jeyaa e piiji daganii neɗɗo hooruɗo, ɓay tammen on no faaɗi, yani lunnagol sonnaajo mun e ñalorma suumayee. Ko waɗi non fillaa men Aisha e maaki wonde ma Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam hino lunnotonoo yoga e sonnaaɓe maɓɓe ɓen e nder lewru suumayee ndu, e ñalorma suumayee. Naam. Kono Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, yani ko kamɓe ɓuri tagoore nden fow waawude jogitagol hoore mun. Yimɓe ɗiɗo arii ka Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, ɓe lanndii Nelaaɗo question gooto. Goɗɗo on ko mawɗo wonnoo, o ari, o wi'i, "Nelaaɗo, est-ce que hino sellanammi, yani ka mi lunnoo sonnaajo an ñalorma suumayee, maa ɗun ka mi foppondirta e makko?" On tumaati Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓe jaabii oo ɗoo mawɗo, ɓe maaki, "Hii, no sella." Ɓay mawɗo on lanndii ko, ɓe maaki, "No sella ka neɗɗo lunnoo sonnaajo makko ñalorma suumayee." Bon, on tuma goɗɗo goo kadi aroyi, suka goo ari, o lanndii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, o inni, "Enee Nelaaɗo, est-ce que no sellanammi ka mi lunnoo sonnaajo an ñalorma suumayee, maa ɗun ka mi soccondirta e makko?" Yani ko wi'etee soccondirgol, yani ko dakmitagol e sonnaajo mun on, bi maana hara wonaa waɗugol dewgal ngal tigi tigi. Hara ko dakmitagol e ɓanndu hedditiindu, ko ɗun wi'etee al-mubashara. Naam. Oo ɗoo suka o lanndii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, ɓe maaki sellataa. Haray yimɓe ɗiɗo ɓe lanndii question gooto, oo ɗoo mawɗo, Nelaaɗo, yani, newnani mo, oo ɗoo suka, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam haɗi mo. Ko waɗi non oo ɗoo suka, bi maana himo, yani, oo ɗoo ko neɗɗo jogiiɗo doole, bi maana hara jogiiɗo kadi shahawu, ko wi'etee kon shahawu, shahawu makko on no tiiɗi, haray himo waawi, si o waɗii ɗun ɗon no waawi wonde, bi maana ka, yani, ka foolata mo haa mani o yalta tawa korka makko kan ka bona sabu ɗun ɗon. Amma oo ɗoo mawɗo, yani, kanko o maraa doole, yani, oo ɗoo, bi maana, no waawi wonde hay si o lunnike sonnaajo makko on, hara shahawu, bi maana arataa e makko, haa ɗun ɗon bonna, yani, suumayee makko on. Haray ɗun ɗoo ko en faamu moƴƴa wondema, haray ko nii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe ñaawiri, bi maana e ɓee ɗoo ɗiɗo. No jeyaa e ko bonnata korka kon kadi, e toɓɓe men sakkitiiɗe ɗen, yani anniyagol taƴugol. Neɗɗo on, neɗɗo hooruɗo, tewoɗaa fas anniyoɗaa, bi maana, yani miijoɗaa ka ɓernde maa anniyoɗaa, yani mi taƴay jooni, tawa ɗa hoori. Hara a taƴaali dey, a ñaamaali, a yaraali, kono anniyoɗaa taƴugol. Ɓe maaki haray an oo ɗoo neɗɗo anniyiiɗo taƴugol fii kala a taƴaali, fii kala a heɓaali ko taƴiraa a henndaaki ɗun ɗon. Ɓe maaki haray ko yo a anndu korka maa kan bonii. Ko waɗi non oo ɗoo anniyee ko tugalal jeyaangal e tugaale Lislaam, tugaale yani korka ɗen. Naam. Toɓɓere sakkitiinde nden e bonnayɗe korka ɗin. E jamaa buy e fillotooɓe hadiis ɓen ɓe fillike wondema, e hadiis mo Abaa Hurayra filli wondema, gorko gooto ariino ka Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Maadaama en wi'uno, yani ko ko bonnata korka kan, hara ko yoɓugol ñallal ngal tun, ko ɗun yewtuɗen. Hiɗen yewtude toɓɓere ɗimmere nden, ko bonnata korka kan, hara no wondi e sanction, bi maana kaffaara. Hara a yoɓay ñallal ngal haa a gayna, après waɗaa kadi goɗɗun goo. Bon, hino jeyaa e ɗun ɗon, bi maana waɗɗo huunde wootere pet, ko ɗun woni, neɗɗo gorko goo ariino ka Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Oo ɗoo gorko, yani o wi'i Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, o ari o wi'i Nelaaɗo, "Mi halkike." O ari o wi'i Nelaaɗo, "Min mi halkike, yani mi perdi." O wi'i, "Kay yo Nelaaɗo Allah." Nelaaɗo maaki, "Ko honɗun perdin maa?" Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ko honɗun perdin maa? Yani ko honɗun halku maa?" Naam. On tumaati, oo ɗoo gorko o wi'i, wo o yiidii e sonnaajo makko on e mbalndi, yani e ñalorma suumayee. Oo ɗoo gorko o wi'i ɗun. On tumaati Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe lanndii mo. Ɓe maaki, "Enee," ɓe maaki, "est-ce que hiɗa mari daande ko rinɗina, hiɗa mari neɗɗo, yani hara ko goɗɗo jeyi mo, tawa himo gollinde mo forcé, tawata hara bi maana a waawi soodude on ɗon, bi maana wi'a o liibi, yo rewu Allahu subhanahu wa ta'ala, yani rinɗingol daande, ɗa mari ɗum ɗo, ɗa waawi rinɗingol daande, ɗa mari daande ko rinɗinaa, bi maana hiɗa mari jiyaaɗo ko rinɗinaa. On tuma oo ɗoo neɗɗo o wi'i, laa, o wi'i mi alaa. Naam. On tumaati, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakani mo wondema, est-ce que ɓe maaki hiɗa waawi yani hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi ɗiɗi, yani hoora lebbi ɗiɗi, bi maana hara a taƴindiraali hay ñallal gootal haa lebbi ɗiɗi ɗin timma? Ɓe maaki hiɗa waawi ɗum ɗoo? On tuma kanko gorko on o jaabi wondema o wi'i Nelaaɗo mi waawataa. O wi'i mi waawataa hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Naam. On tumaati, oo ɗoo gorko o jooɗii, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawi alhaali makko on tawi sakkii seeɗa oo ɗoo neɗɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, bi maana ɓe seeni, yani ɓe addoyi, bi maana etirde tawi hino e mayre, bi maana tamarooje. Yani ñaame, yani tamarooje, yani ñaametee immorde tamaro. Ɓe maaki ɓe jonni ɗum ɗoo oo ɗoo neɗɗo, ɓe maaki ƴettu ɗum ɗoo, ƴettu ɗee ɗoo tamarooje, yani ñamminaa, bi maana yani miskinɓe 60. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndike mo, hiɗa mari ko ñamminaa miskinɓe 60, hiɗa mari ɗum ɗon ko ñamminaa ɓee ɗoo? O wi'i, laa, o wi'i, min mi alaa. Bi maana o maraa daande ko o rinɗina, o waawataa hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, o waawataa kadi ñamminde miskinɓe 60. Nelaaɗo ɓe maaki, ɓe ƴetti ndee ɗoo sariya e tamarooje, ɓe ƴetti ɗum ɗoo, ɓe jonni oo ɗoo neɗɗo, ɓe jonni mo ɗum ɗoo, ɓe maaki, ƴettu oo ɗoo ñaametee, yani yahaa ñamminaa miskinɓe 60, yani sakkoɗaa ɗum ɗoo, bi maana ko ɗum ɗoo woni kaffaara maa on, sanction maa on. Bi maana ko a yoɓu ñallal ngal haa gasa, on tumaati ñamminaa ɓee ɗoo miskinɓe 60. On tuma oo ɗoo neɗɗo o darii, o wi'i Nelaaɗo, o wi'i, yani ka saare Madiina ɗoo, bi maana ka sera saare Madiina ɗoo, bi maana ka ɗee kaaƴe wonɗe Madiina ɗoo, o maaki won oo ɗoo gorko, o wi'i, Nelaaɗo alaa hay e gooto, alaa ɓeynguure hay e wootere ka saare Madiina ɗoo, ɓurɓe men wonde, yani, pauvre, yani ɓurɓe men wonde, yani waasituɓe. Saare Madiina nden fof ko menen ɓuri wonde, yani miskinɓe men alaa hay e huunde. On tumaati, o wi'i wondema alaa hatonjinɗo e oo ɗoo ñaametee, bi maana mo mi ñamminta miskinɓe 60, hewtii min, yani e ɓeynguure an nden. Gorko on o wi'i ɗum ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yani ɓe haawi fiyaake makko on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe jali, bi maana haa ɲiiƴe maɓɓe ɗen, bi maana yaltiti. On tuma Nelaaɗo ɓe maaki, ƴettu oo ɗoo ñaametee. Nelaaɗo jonni mo oo ɗoo ñaametee, ɓe maaki, ƴettu oo ɗoo ñaametee, bi maana, yani sakkoɗaa, bi maana ka ɓeynguure maa, yani ñamminaa ɓeynguure maa nden. Ɓe maaki haray, yani ƴettu oo ɗoo ñaametee ñamminaa ɓeynguure maa nden, haray ko ɗum ɗoo wi'etee kaffaara. Wi'etee kaffaara ko wi'ɗen, ko rinɗingol daande. A hooray, bi maana, yani ñallal ngal haa gasa, bi maana rinɗinaa daande. Bi maana si a waawataa ɗum ɗon, bi maana hooraa lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Si a waawataa ɗum ɗon, bi maana ñamminaa miskinɓe 60. Haray ko ɗum ɗoo woni kaffaara wonande tawiiɗo pas, bi maana yani yiiduɗo e sonnaajo mum, yani e ñalawma suumayee on. Haray ɗum ɗoo, maadaama gorko on e sonnaajo on ɓe fof ɓe tewi, ɓe waɗi ɗum ɗoo, haray no fayi ɓe fof maɓɓe hoorugol, bi maana oo ɗoo kaffaara. On continue encore toujours. Donc là, on parle des actes qui annulent le ramadan. Alors, les actes qui annulent le ramadan sont subdivisés en deux groupes. Le premier groupe qui consiste à, si durant un ramadan on fait cet acte-là, on doit reprendre la journée durant laquelle on a fait cet acte-là, quoi. On doit reprendre le jeûne. Le deuxième groupe consiste à dire, la deuxième partie consiste à dire que si on fait cette erreur-là, cet acte-là, il faut non seulement rembourser le ramadan, mais en plus faire un kaffara. Ça signifie que c'est carrément une expiation. On finira par ça, quoi. Alors, quels sont les principaux actes qui annulent le ramadan ? En général, pour mieux comprendre là, les actes qui annulent le ramadan, c'est les actes non intentionnels qui annulent le ramadan et qui nécessitent juste le remboursement simple d'une journée par une journée. Ce sont les actes non intentionnels, quoi. Mais tous les actes, grosso modo, qui sont intentionnels, qui défient carrément la religion, plus ou moins, ça, il faut non seulement rembourser, mais encore faire l'expiation. Alors, quels sont les actes maintenant qui demandent seulement remboursement simple, quoi ? Il y a une dizaine, quoi. Parmi lesquels je vous lirai, quoi. Par exemple, l'arrivée d'un liquide dans l'estomac. L'émission, par exemple, du sperme par un regard continu d'un homme vis-à-vis d'une femme ou vice-versa. Un vomissement qui est provoqué. Le jeûne aussi, quand on te force à couper ou bien à boire. ou bien à faire un acte sexuel, quoi. Donc tu n'es pas responsable, mais par contre, tu l'as fait, donc ton jeûne a été carrément dégradé, a été carrément annulé, donc il faut payer, quoi. Boire ou manger croyant que la nuit est arrivée, comme mes frères, mes Saraxule, les Sérères, ou bien carrément les, ça peut être aussi là, les Fofana et consorts, ou bien les Diallo, qui pensent que ils voient un peu là, ah non, actuellement, là, dès que c'est à peu près 5 heures là, surtout il pleut beaucoup là, ah, le Maghreb arrive, qu'on va manger, quoi. Donc ça aussi, ça annule, quoi. Boire ou manger par oubli, boire ou manger par oubli. Donc, quand on boit ou manger par oubli, il a cité un hadith qui dit qu'en ce moment, le hadith a dit que il faut carrément, si on est en train de boire par oubli, il faut carrément arrêter et en ce moment continuer son ramadan, quoi. Le hadith dit que c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a nourris et qui nous a, ou bien qui nous a donné à boire, quoi. Mais en réalité, il y a certains groupes qui pensent qu'il faut rembourser la journée là, quoi. Les Malikites pensent qu'il faut rembourser la journée là. Mais voilà, Dieu est plus savant, quoi. Bon, avaler un solide non nourrissant, par exemple, ça, carrément, ça annule le ramadan, quoi. Avoir l'intention de rompre le jeûne, même sans boire ni manger. Quand déjà on a l'intention de rompre le jeûne et ou bien boire, ça annule le ramadan aussi, quoi. Fondamental, quand on renie sa foi, le murtad, tu es en train de jeûner, tu renies ta foi, ça annule aussi ton ramadan, quoi. Et etc., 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 quoi. Alors, maintenant, ça, c'est le groupe des actions qui annulent le ramadan, qui annulent une journée de ramadan et qui permettent un remboursement de la journée là, quoi. Mais on a dit qu'il y a d'autres actes qui sont carrément intentionnels, qui sont faits, comme on dit, quoi. Je le fais, parce que je l'ai voulu. Ceux-là sont beaucoup plus graves. Parce que non seulement tu dois rembourser ce truc-là, quoi, mais en plus, le kafara est plus important. Le kafara, ça signifie l'expiation. L'expiation, par exemple, le cas d'un sahaba qui a eu des relations avec sa femme durant le jeûne, quoi. Une journée de Ramadan, quoi. Il est parti voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit que lui, il est perdu, quoi. Il a carrément été carrément perdu parce qu'il a fait une grosse erreur, quoi. Alors le prophète lui a demandé : « Qu'est-ce que tu as fait ? » Il a raconté ce qu'il a fait, quoi. Alors, à partir de ce hadith-là, on a trouvé maintenant, du point de vue charia, qu'est-ce qu'il faut faire par ordre quand on fait, par exemple, quand on a une relation avec sa femme de manière intentionnelle, ou bien alors quand on boit ou on mange sans motif. Donc, on a voulu boire, on a bu, quoi. Les deux là, il faut premièrement d'abord, par ordre, soit, comme a dit le prophète, quoi, affranchir un esclave d'abord, quoi. Si tu n'as pas les moyens ou bien tu ne peux pas, en ce moment, en deuxième position, et par ordre, vient le fait de jeûner 2 mois consécutifs. C'est important, c'est 2 mois consécutifs, comme janvier et février. Le jeûner tous les mois là, quoi. Tous les 60 jours là, quoi. Ou bien moins que ça, quoi. Si tu ne peux pas faire ça parce que tu es un peu faible là-dessus, là, quoi. Et ça aussi, les chefs, les chouyoukh peuvent te conseiller si tu peux le faire ou non dans ta santé. Dans le cas contraire, si tu ne peux pas faire ça aussi, là, donc maintenant, il faut nourrir 60 pauvres. 60 pauvres devront recevoir chacun l'équivalent d'un moud. Donc, premièrement, d'abord, là, c'est affranchir l'esclave. Si tu ne peux pas le faire, tu passes à la deuxième étape par ordre. Jeûner 2 mois consécutifs. Si tu ne peux pas faire ça, et en ce moment, c'est nourrir 60 pauvres, quoi. Ça vient d'un hadith qui est relaté par ceux qui sont les rapporteurs des hadiths. C'est un cas qui a été un cas évident qui s'est passé durant du temps du prophète sallallahu alayhi wa sallam, quoi, qu'il a résumé ici, quoi. C'est qu'un sahaba est venu, après s'être accouplé avec sa femme, il est venu dire sa détresse au prophète. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui a demandé : « Est-ce que tu peux libérer un joug ? » Il dit : « Non, je ne peux pas. » Deuxièmement, le prophète lui a demandé : « Est-ce que tu peux jeûner 2 mois consécutifs ? » Il dit : « Non, je ne peux pas jeûner, quoi. » Troisièmement : « As-tu de quoi nourrir 60 pauvres ? » Il dit qu'il n'a pas ça, quoi. Et par chance, il y a une personne qui est arrivée chez le prophète, il lui a amené beaucoup de dattes. Le prophète lui a dit : « Alors, prends ces dattes-là et va nourrir 60 pauvres. » Alors, il a regardé le prophète, il lui a dit : « Mais dans toute la zone là de Médine, il n'y a pas plus pauvre que ma famille, quoi. » Donc, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a souri jusqu'à ce que la blancheur de ses dents soit sortie. Il a dit au sahaba là : « Donc, va prendre ces dattes-là, nourris ta famille, quoi. » Donc, Non seulement il y a un ordre dans la compensation, mais aussi, ce qui est surtout fondamental, c'est de dire que le péché que tu as fait, tu as demandé à Allah subhanahu wa ta'ala quoi, de te pardonner cela, et qu'il n'y a que lui dans sa rahma qui pardonne, et celui aussi qui ne pardonne pas. Alors, on a toujours dit que la rahma d'Allah est supérieure à sa justice, quoi. Donc là, je vais m'arrêter là. Aray, alhamdulillah, yewtere men nden ko woɗɗi ɗum, aray ko waɗɗi e ɗi bonnooji korka ɗo, no yewtirɗen ɗo ni. Haray toujours oɗo neɗɗo hooruɗo, haray ko yo woɗɗito, bi maana ko wiyetee kon fenaande, kañum ma e ñoore, kañum ma e yennugol. Bi maana e denndaangal ko bonnata, yaani korka maa kan. Ko waɗi non, haray karamokooɓe ɓen, sahaaba ɓen subaka on, ɓe habbotanoo ko deyi haa bi maana naangen fuɗa, yaani hara ɓe juulaali, bi maana haa naangen fuɗa, hara ɓe juulaali oɗo subaka. Naam, ko wiyetee kon al istimna, yaani bi maana yaltingol maniyu. Oɗo gorko maa oɗo sonnaajo, hino jeyaa e ko bonnata korka kon, bi maana yaltingol maniyu. Bi maana ko ko wiyetee maniyu, ɗum ɗo hino yalta e gorko, hino yalta e sonnaajo. Sey woni neɗɗo, bi maana hooruɗo, yaani maniyu yalti e makko, bi maana e misal wano gorko, sabu lullondirgol e sonnaajo makko, maa ɗum miijitagol fii sonnaajo makko, haray bi maana maniyu ɗan ɗo ndiyan yalti e makko, haray ko yo anndu kanko oo ɗoo gorko maa kanko oo ɗoo sonnaajo, bi maana kala miijitiiɗo e maɓɓe fii ɗum ɗon haa o ɗan ɗoo ndiyan yalti e makko, haray ko yo anndu korka makko kan boni, haray ngal ɗon ñallal hino waɗɗii mo yoɓugol ngal ɗon ñallal. Naam, haray hino jeyaa e ɗum ɗon kadi wi'ɗen ɗoo, haray wattana yila ɗoo moƴƴa. Naam. Hino no jeyaa e piiji daganii neɗɗo hooruɗo, ɓay kamɓe on no faaɗi, yaani lunnagol sonnaajo mun e ñalorma suumayee. Ko waɗi non fillaa men Aisha e maaki wonde ma Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam hino lunnotonoo yoga e sonnaaɓe maɓɓe ɓen e nder lewru suumayee ndu, e ñalorma suumayee. Naam. Kono Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, yaani ko kamɓe ɓuri tagoore nden fow waawude jogitagol hoore mun. Yimɓe ɗiɗo arii ka Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, ɓe lanndii Nelaaɗo question gooto. Goɗɗo on ko mawɗo wonnoo, o ari, o wi'i, "Nelaaɗo, est-ce que hino sellanammi, yaani ka mi lunnoo sonnaajo an ñalorma suumayee, maa ɗum ka mi foppondirta e makko?" On tumaati Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓe jaabii oo ɗoo mawɗo, ɓe maaki, "Hii, no sella." Ɓay mawɗo on lanndii ko, ɓe maaki, "No sella ka neɗɗo lunnoo sonnaajo makko ñalorma suumayee." Bon, on tuma goɗɗo goo kadi aroyi, suka goo ari, o lanndii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, o inni, "Enee Nelaaɗo, est-ce que no sellanammi ka mi lunnoo sonnaajo an ñalorma suumayee, maa ɗum ka mi soccondirta e makko?" Yaani ko wi'etee soccondirgol, yaani ko dakmitagol e sonnaajo mun on, bi maana hara wonaa waɗugol dewgal ngal tigi tigi. Hara ko dakmitagol e ɓanndu hedditiiɗum, ko ɗum wi'etee al-mubashara. Naam. Oo ɗoo suka o lanndii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, ɓe maaki sellataa. Haray yimɓe ɗiɗo ɓe lanndii question gooto, oo ɗoo mawɗo, Nelaaɗo, yaani newnani mo, oo ɗoo suka, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam haɗi mo. Ko waɗi non oo ɗoo suka, bi maana himo, yaani oo ɗoo ko neɗɗo jogiiɗo doole, bi maana haray jogiiɗo kadi shahawu, ko wi'etee kon shahawu, shahawu makko on no tiiɗi, haray himo waawi, si o waɗii ɗum ɗon no waawi wonde, bi maana ka, yaani ka foolata mo haa mani o yalta tawa korka makko kan ka bona sabu ɗum ɗon. Amma oo ɗoo mawɗo, yaani kanko o maraa doole, yaani oo ɗoo, bi maana no waawi wonde hay si o lunnike sonnaajo makko on hara shahawu, bi maana arataa e makko, haa ɗum ɗon bonna, yaani suumayee makko on. Haray ɗum ɗoo ko en faamu moƴƴa wondema, haray ko nii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe ñaawiri, bi maana e ɓee ɗoo ɗiɗo. No jeyaa e ko bonnata korka kon kadi, e toɓɓe men sakkitiiɗe ɗen, yaani anniyagol taƴugol. Neɗɗo on, neɗɗo hooruɗo, tewoɗaa fas anniyoɗaa, bi maana, yaani miijoɗaa ka ɓernde maa anniyoɗaa, yaani mi taƴay jooni, tawa ɗa hoori. Hara a taƴaali dey, a ñaamaali, a yaraali, kono anniyoɗaa taƴugol. Ɓe maaki haray an oo ɗoo neɗɗo anniyiiɗo taƴugol fii kala a taƴaali, fii kala a heɓaali ko taƴiraa a henndaaki ɗum ɗon, ɓe maaki haray ko yo a anndu korka maa kan boni. Ko waɗi non oo ɗoo anniyee ko tugalal jeyaangal e tugaale Lislaam, tugaale yaani korka ɗen. Naam. Toɓɓere sakkitiinde nden e bonnayɗe korka ɗin. E jamaa buy e fillotooɓe hadiis ɓen ɓe fillike wondema, e hadiis mo Abaa Hurayra filli wondema, gorko gooto ariino ka Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, maadaama e wi'uno, yaani ko ko bonnata korka kan, hara ko yoɓugol ñallal ngal tun, ko ɗum yewtuɗen. Hiɗen yewtude toɓɓere ɗimmere nden, ko bonnata korka kan, hara no wondi e sanction, bi maana kaffaara. Hara a yoɓay ñallal ngal haa gayna, après waɗa kadi goɗɗum goo. Bon, hino jeyaa e ɗum ɗon, bi maana waɗɗo huunde wootere pet, ko ɗum woni neɗɗo gorko goo ariino ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Oo ɗoo gorko, yaani o wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o ari o wi'i Nelaaɗo, "Mi halkike." O ari o wi'i Nelaaɗo, "Min mi halkike, yaani mi perdi." O wi'i, "Kay yo Nelaaɗo Allah." Nelaaɗo maaki, "Ko honɗum perdin ma?" Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ko honɗum perdin ma? Yaani ko honɗum halku ma?" Naam. On tumaati, e oo ɗoo gorko o wi'i, wo o yiidii e sonnaajo makko on e mbalndi, yaani e ñalorma suumayee. Oo ɗoo gorko o wi'i ɗum. On tumaati Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe lanndii mo. Ɓe maaki, "Ene," ɓe maaki, "est-ce que hiɗa mari daande ko rinɗina, hiɗa mari neɗɗo, yaani hara ko goɗɗo jeyi mo, tawa himo gollinde mo forcé, tawata hara bi maana aɗa waawi soodude on ɗon, bi maana wi'a o liibi, yo rew Allahu subhanahu wa ta'ala, yaani rinɗingol daande, hiɗa mari ɗum ɗoo, hiɗa waawi rinɗingol daande, hiɗa mari daande ko rinɗina, bi maana hiɗa mari jiyaaɗo ko rinɗina?" On tuma oo ɗoo neɗɗo o wi'i, "Laa," o wi'i, "Mi alaa." Naam. On tumaati, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani mo wondema, est-ce que ɓe maaki hiɗa waawi, yaani hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi ɗiɗi, yaani hoora lebbi ɗiɗi, bi maana hara a taƴindiraali hay ñallal gootal haa lebbi ɗiɗi ɗin timma. Ɓe maaki hiɗa waawi ɗum ɗoo? On tuma kanko gorko on o jaabi wondema o wi'i Nelaaɗo, "Mi waawataa." O wi'i, "Mi waawataa hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi." Naam. On tumaati, oo ɗoo gorko o jooɗii, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tawi alhaali makko on tawi sattii seeɗa oo ɗoo neɗɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, bi maana ɓe seeni, yaani ɓe addoyi, bi maana etirde tawi hino e mayre, bi maana tamarooje. Yaani ñaame, yaani tamarooje, yaani ñaametee immorde tamaro. Ɓe maaki ɓe jonni ɗum ɗoo oo ɗoo neɗɗo, ɓe maaki ƴettu ɗum ɗoo, ƴettu ɗee ɗoo tamarooje, yaani ñamminaa, bi maana, yaani miskinɓe 60. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lanndike mo, "Hiɗa mari ko ñamminaa miskinɓe 60, hiɗa mari ɗum ɗon ko ñamminaa ɓee ɗoo?" O wi'i, "Laa," o wi'i, "Min mi alaa." Bi maana o maraa daande ko o rinɗina, o waawataa hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, o waawataa kadi ñamminde miskinɓe 60. Nelaaɗo ɓe maaki, ɓe ƴetti ɗee ɗoo sariya e tamarooje, ɓe ƴetti ɗum ɗoo, ɓe jonni oo ɗoo neɗɗo, ɓe jonni mo ɗum ɗoo, ɓe maaki, "Ƴettu oo ɗoo ñaametee, yaani yahaa ñamminaa miskinɓe 60, yaani sakkoɗaa ɗum ɗoo, bi maana ko ɗum ɗoo woni kaffaara maa on, sanction maa on. Bi maana ko a yoɓu ñallal ngal haa gasa, on tumaati ñamminaa ɓee ɗoo miskinɓe 60." On tuma oo ɗoo neɗɗo o darii, o wi'i Nelaaɗo, o wi'i, yaani ka saare Madiina ɗoo, bi maana ka sera saare Madiina ɗoo, bi maana ka ɗee kaaƴe wonɗe Madiina ɗoo, o maaki won oo ɗoo gorko, o wi'i, Nelaaɗo, alaa hay e gooto, alaa ɓeynguure hay e wootere ka saare Madiina ɗoo, ɓurɓe men wonde, yaani pauvre, yaani ɓurɓe men wonde, yaani waasiɗuɓe. Saare Madiina nden fof ko menen ɓuri wonde, yaani miskinɓe men alaa hay e huunde. On tumaati, o wi'i wondema alaa hatonjinɗo e oo ɗoo ñaametee, bi maana mo mi ñamminta miskinɓe 60, hewtii min, yaani e ɓeynguure an nden. Gorko on o wi'i ɗum ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yaani ɓe haawi fiyaake makko on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jali, bi maana haa ɲiiƴe maɓɓe ɗen, bi maana yaltiti. On tuma Nelaaɗo ɓe maaki, "Ƴettu oo ɗoo ñaametee." Nelaaɗo jonni mo oo ɗoo ñaametee. Ɓe maaki, "Ƴettu oo ɗoo ñaametee, bi maana, yaani sakkoɗaa, bi maana ka ɓeynguure maa, yaani ñamminaa ɓeynguure maa nden." Ɓe maaki, "Haray, yaani ƴettu oo ɗoo ñaametee, ñamminaa ɓeynguure maa nden, haray ko ɗum ɗoo wi'etee kaffaara." Wi'etee kaffaara ko wi'ɗen, ko rinɗingol daande. A hooray, bi maana, yaani ñallal ngal haa gasa, bi maana rinɗinaa daande. Bi maana si a waawataa ɗum ɗon, bi maana hooraa lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Si a waawataa ɗum ɗon, bi maana ñamminaa miskinɓe 60. Haray ko ɗum ɗoo woni kaffaara wonande tawiiɗo pas, bi maana, yaani yiiduɗo e sonnaajo mum, yaani e ñalawma suumayee on. Haray ɗum ɗoo, maadaama gorko on e sonnaajo on ɓe fof ɓe tewi, ɓe waɗi ɗum ɗoo, haray no fayi ɓe fof maɓɓe hoorugol, bi maana oo ɗoo kaffaara. On continue encore toujours. Donc là, on parle des actes qui annulent le ramadan. Alors, les actes qui annulent le ramadan sont subdivisés en deux groupes. Le premier groupe qui consiste à, si durant un ramadan on fait cet acte-là, on doit reprendre la journée durant laquelle on a fait cet acte-là, quoi. On doit reprendre le jeûne. Le deuxième groupe consiste à dire, la deuxième partie consiste à dire que si on fait cette erreur-là, cet acte-là, il faut non seulement rembourser le ramadan, mais en plus faire un kaffara. Ça signifie que c'est carrément une expiation. On finira par ça, quoi. Alors, quels sont les principaux actes qui annulent le ramadan ? En général, pour mieux comprendre là, les actes qui annulent le ramadan, c'est les actes non intentionnels qui annulent le ramadan et qui nécessitent juste le remboursement simple d'une journée par une journée. Ce sont les actes non intentionnels, quoi. Mais tous les actes, grosso modo, qui sont intentionnels, qui défient carrément la religion, plus ou moins, ça, il faut non seulement rembourser, mais encore faire l'expiation. Alors, quels sont les actes maintenant qui demandent seulement remboursement simple, quoi ? Il y a une dizaine, quoi. Parmi lesquels je vous lirai, quoi. Par exemple, l'arrivée d'un liquide dans l'estomac. L'émission, par exemple, du sperme par un regard continu d'un homme vis-à-vis d'une femme ou vice-versa. Un vomissement qui est provoqué. Le jeûne aussi, quand on te force à faire, à couper ou bien à boire, ou bien à faire un acte sexuel, quoi. Donc tu n'es pas responsable, mais par contre, tu l'as fait, donc ton jeûne a été carrément dégradé, a été carrément annulé, donc il faut payer, quoi. Boire ou manger croyant que la nuit est arrivée, comme mes frères, mes Sarahoule, les Sérères, ou bien carrément les, ça peut être aussi là, les Fofana et consorts, ou bien les Diallo, qui pensent que, ils voient un peu là, ah non, actuellement, là, dès que c'est à peu près 5 heures là, surtout il pleut beaucoup là, ah, le Maghreb arrive, qu'on va manger, quoi. Donc ça aussi, ça annule, quoi. Boire ou manger par oubli, boire ou manger par oubli. Donc, quand on boit ou manger par oubli, il a cité un hadith qui dit qu'en ce moment, le hadith a dit que il faut carrément, si on est en train de boire par oubli, il faut carrément arrêter et en ce moment continuer son ramadan, quoi. Le hadith dit que c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a nourris et qui nous a, ou bien qui nous a donné à boire, quoi. Mais en réalité, il y a certains groupes qui pensent qu'il faut rembourser la journée là, quoi. Les Malikites pensent qu'il faut rembourser la journée là. Mais voilà, Dieu est plus savant, quoi. Bon, avaler un solide non nourrissant, par exemple, ça, carrément, ça annule le ramadan, quoi. Avoir l'intention de rompre le jeûne, même sans boire ni manger. Quand déjà on a l'intention de rompre le jeûne et ou bien boire, ça annule le ramadan aussi, quoi. Fondamental, quand on renie sa foi, le murtad, tu es en train de jeûner, tu renies ta foi, ça annule aussi ton ramadan, quoi. Et et cetera, et cetera, et cetera, quoi. Alors, maintenant, ça, c'est le groupe des actions qui annulent le ramadan, qui annulent une journée de ramadan et qui permettent un remboursement de la journée là, quoi. Mais on a dit qu'il y a d'autres actes qui sont carrément intentionnels, qui sont faits, comme on dit, quoi. Je le fais, là, je l'ai voulu. Ceux-là sont beaucoup plus graves. Parce que non seulement tu dois rembourser ce truc-là, quoi, mais en plus, le kafara est plus important. Le kafara, ça signifie l'expiation. L'expiation, par exemple, le cas d'un sahaba qui a eu des relations avec sa femme durant le jeûne, quoi. Une journée de Ramadan, quoi. Il est parti voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit que lui, il est perdu, quoi. Il a carrément été carrément perdu parce qu'il a fait une grosse erreur, quoi. Alors, le prophète lui a demandé : « Qu'est-ce que tu as fait ? » Il a raconté ce qu'il a fait, quoi. Alors, à partir de ce hadith-là, on a trouvé maintenant, du point de vue charia, qu'est-ce qu'il faut faire par ordre quand on fait, par exemple, quand on a une relation avec sa femme de manière intentionnelle, ou bien alors quand on boit ou on mange sans motif. Donc, on a voulu boire, on a bu, quoi. Les deux là, il faut premièrement d'abord, par ordre, soit, comme a dit le prophète, quoi, affranchir un esclave d'abord, quoi. Si tu n'as pas les moyens ou bien tu ne peux pas, en ce moment, en deuxième position, et par ordre, vient le fait de jeûner 2 mois consécutifs. Et c'est important, c'est 2 mois consécutifs, comme janvier et février. Le jeûner tous les mois là, quoi. Tous les 60 jours là, quoi. Ou bien moins que ça, quoi. Si tu ne peux pas faire ça parce que tu es un peu faible là-dessus, là, quoi. Et ça aussi, les chefs, les chouyoukh peuvent te conseiller si tu peux le faire ou non dans ta santé. Dans le cas contraire, si tu ne peux pas faire ça aussi, là, donc maintenant, il faut nourrir 60 pauvres. 60 pauvres devront recevoir chacun l'équivalent d'un moud. Donc, premièrement, d'abord, là, c'est affranchir un esclave. Si tu ne peux pas le faire, tu passes à la deuxième étape par ordre. Jeûner 2 mois consécutifs. Si tu ne peux pas faire ça, et en ce moment, c'est nourrir 60 pauvres, quoi. Ça vient d'un hadith qui est relaté par ceux qui sont les rapporteurs des hadiths. C'est un cas qui a été un cas évident qui s'est passé droit du temps du prophète sallallahu alayhi wa sallam, quoi, qu'il a résumé ici, quoi. C'est qu'un sahaba est venu, après s'être accouplé avec sa femme, il est venu dire sa détresse au prophète. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui a demandé, est-ce que tu peux libérer un joug ? Il dit, non, je ne peux pas. Deuxièmement, le prophète lui a demandé, est-ce que tu peux jeûner 2 mois consécutifs ? Il dit, non, je ne peux pas jeûner, quoi. Troisièmement, as-tu de quoi nourrir 60 pauvres ? Il dit qu'il n'a pas ça, quoi. Et par chance, il y a une personne qui est arrivée chez le prophète, il lui a amené beaucoup de dattes. Le prophète lui a dit, alors prends ces dattes-là et va nourrir 60 pauvres. Alors il a regardé le prophète, il lui a dit, mais dans toute la zone là de Médine, il n'y a pas plus pauvre que ma famille, quoi. Donc le prophète sallallahu alayhi wa sallam a souri jusqu'à ce que la blancheur de ses dents soit sortie. Il a dit au sahaba là, donc va prendre ces dattes-là, nourris ta famille, quoi. Donc, non seulement il y a un ordre dans la compensation, mais aussi, ce qui est surtout fondamental, c'est de dire que le péché que tu as fait, tu as demandé à Allah subhanahu wa ta'ala, quoi, de te pardonner cela, et qu'il n'y a que lui dans sa rahma qui pardonne, et celui aussi qui ne pardonne pas. Alors, on a toujours dit que la rahma d'Allah est supérieure à sa justice, quoi. Donc là, je vais m'arrêter là. Aray, alhamdulillah, yewtere men nden ko woɗɗi ɗum, aray ko waɗɗi e ɗi bonnooji korka ɗo, no yewtirɗen ɗo ni. Aray toujours oɗo neɗɗo hooruɗo, aray ko yo woɗɗito, bi maana ko wiyetee kon fenaande, kañum ma e ñoore, kañum ma e yennugol. Bi maana e denndaangal ko bonnata, yaani korka maa kan. Ko waɗi non, aray karamokooɓe ɓen